وعلى آله وصحبه والتابعين. O hamdi pripadinela jedinstveno samo Allaheske tebareke ve teala. Ole faline, olesar pomoć, olesar oprost rodaja. Hamdi keraja leske subhanehu ve teala, kova so ovozmožingja amenge agjaar te patina ko anav leskoro tebareke ve teala. Molinava Allahe tebareke ve teala te arakhel amen ko puro drom. Molinava Allahe tebareke ve teala saste veste džaja, saste veste te iranel amen ko amare familije, Allahumme amin. Pošto siem ko drumo hem patuinaja, te podsetina amen otprilika kova sine o najbitno patujbe poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem. Amen džanaja deka o poslaniko alejhi salatu ve selam patungja but e sahabencar, ali sine le jekh patujbe kova so Allah tebareke ve teala naredingja leske te patuinel, hem adava sine leskoro, te vakera, najbitno hem najšužo patujbe, kova so voedno hem barilo imani e poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem. Džanena tumen ko vakti koga o mušrikija kerge bari nepravda e poslanikoske alejhi salatu ve selam, koga počminge te maren e poslaniko alejhi selam, koga počminge te maltretirinen e sahaben, ko vakti koga o poslaniko alejhi salatu ve selam alo leske pharo but oleskoro životo, sebepi odova našavge duje manušen kova so sine leske najmangle, adava tano leskiri hanuma i Hatidža radijallahu anha, koja so sine leske piko, hem pala ko adava o Ebu Talib, oleskoro kako, kova so isto sine leske podrška ko leskoro životo, iako na sine muslimani. Džanena tumen i o govor e Ebu Talibeskoro, sar podrška e poslanikoske alejhi selam, ov vakergja leske, akala, iako me na priminava to dini Muhammed, ali dodeka te prestelinav, me ka ovav pala tute, agjaar so ka zaštitinav tut. Hem adava dokažingja le o Ebu Talib ko životo e poslanikoske alejhi selam, kozom ov zaštitingja e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Pa koga mulo Ebu Talib, o poslaniko alejhi selam osetingja pe čorolo, deka nane le više starateli, tumen džanena, ov na džanela pe dade, but tikno ačhilo bizo pi daj, o papo leskoro lelja le, but sigate preselingja, pa pala ko adava balajargja le oleskoro kako Ebu Talib, pa koga mulo ov da, a toga sine najbitno nekoj te ovel piko e poslanikoske alejhi selam, hem togaš ov osetingja pe najpharo poslaniko alejhi selam, voedno mule leskoro piko da i Hatidža radijallahu anha, hem čačipaske prenesinela pe deka sine but pharo adava e poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem. E togaš o Allah tebareke ve teala objavinela leske kuransko ajeti, hem vakerela leske ki Suretul Isra: Subhanellezi esra bi abdihi lejlen minel mesdžidil haram ilel mesdžidil aksa. Vozvišimo nek ovel o Allah, o Gospodari kova so pe robo ko teko tari rat ingargja le taro Mesdžidul Haram ki Mesdžidul Aksa, ko Kuds, ki Palestina. Hem adava tano vremensko periodi kova so trebela tuke 40 dive hem 40 rakja te patuine. Taro Mesdžidul Haram dži ki Mesdžidul Aksa. 40 dive hem 40 rakja te patuine bizo te odmorine. Tano periodi peški te phire dži adari. Tema koja so sa o muslimanja tane zapoznajme akale temaja, so adava Isra hem Miradž. O patujbe poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem, kova so desalilo 27-to dive taro masek Redžeb. O Allah tebareke ve teala lele poslaniko alejhi salatu ve selam ko patujbe, sebepi odova o poslaniko alejhi salatu ve selam te smirinel po kalbi, te dokažinel leske o Allah tebareke ve teala deka ov leske ko životo potpora, deka ov tano leskoro zaštitniko, pa te sikavel leske o Allah tebareke ve teala so stvoringja, te šaj oleskoro kalbi te ovel rahat. Prenesinela o Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu, hem vakerela, jekh dive vakergja mange o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Alo mange o Džibril alejhi selam, a oleja sine jekh gras, jekh burako, kova soj potikno taro gras, pobaro taro her. Parno, a leskere uzde taro dijamantija hem rubina. Pa vakerela, alo mange o Džibril alejhi selam lea, hem vakergja mange: O Muhammed, vakerela, adžikerela tut to Gospodari te patuine. te ove patniko. A ov sine ko adava momenti razočarimo, poslaniko alejhi salatu ve selam sine leske but pharo. Pa ki aver predaja koja so o alimija vakerena deka tani šukar predaja, bešela deka o Džibril alejhi selam ko dženeti gelo kote so sine sa o burakija. Pa sine 40 burakija ko adava than. Pa prenesinela pe deka ov gelo, 39 burakija bešena sine hem rupinena, samo jekh burako bešela sine ki strana hem but razočarimo. O Džibril alejhi selam dobližingja pe adale burakoske kova so dikhlja le deka bešela ki strana hem tano but razočarimo, hem pučlja le. Vakerela: Soj tani buti soske tu sian odoborom razočarimo, a sa o javera tane vesenla? Sa o javera, vakerela, dikh so šukar, vakerela, rupinena. Vakerela: Soj buti tu soske sian agjaar razočarimo, povlečimo lendar? Vakergja o burako e Džibrileske alejhi selam. Vakerela: Sar ma te ovav agjaar? Koga džanava, vakerela, deka o Allah tebareke ve teala stvoringja amen sa e burakon baši te ova prevozno sredstvo e poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem. Pa vakerela: Na džanava dali me sijum odova burako kova so Allah ka birinel man upra ko akava piko te bešel o najšukar manuš, vakerela, o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa adaleske, vakerela, sijum razočarimo. Vakerela: Mislinava ma te kerel o Allah te birinel nesavo javer burako uza mande. Pa vakerela: Sar li me ka pretrpinav adava, a te popuštinav i prilika ma te patuinel mancar e Allaheskoro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Pa togaš o Džibril alejhi selam vakergja leske, vakerela: Raduin tut, raduin tut, vakerela, o Allah bičhalgja man baš tut te lav tut te ove o burako kova so ka vozine e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Hem, vakerela, phir mancar. Pa huljargja le o Džibril alejhi selam ki phuv, hem ingargja le ko poslaniko alejhi salatu ve selam. O poslaniko sallallahu alejhi ve sellem uklilo upra ko adava burako, hem adava burako, džanena tumen poznato, ingargja le ko Mesdžidul Aksa, baš avdive kote so maltretirinena e manušen, kova so vakerena peske deka tane muslimajna, ki sveto phuv, o Allah tebareke ve teala upra ki Mesdžidul Aksa so kergja pe, hem vakergja deka adaja tani i sveto phuv e Allaheskiri. Adava than tano sveto phuv e Allaheskiri. Adathe o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem patungja e Džibrile, a ov upra ko burako. O burako doborom sigate džala sar koga bi. Pa prenesinela pe, vakerela, o poslaniko alejhi selam patungjem, hem reslem, vakerela, dži ki Mesdžidul Aksa. Pa vakerela o Džibril alejhi selam vakergja mange: O Muhammed, akava i tano, vakerela, i destinacija kote so trebela te hule. Pa vakerela me hulilum. Hem vakerela mo burako phanlum le ko jekh kaš, uza ko mesdžidi, uza ki Mesdžidul Aksa. Avdive so dikhena la kod ki televizija, da o poslaniko alejhi selam hulilo. Pa prenesinela pe deka o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme ko khujba andre ki Mesdžidul Aksa, 124.000 pejgambera sine andre ki Mesdžidul Aksa. Sa o pejgambera so Allah tebareke ve teala mukhlja len sine andre ki Mesdžidul Aksa, ko poslaniko alejhi salatu ve selam resle odote. Džanena li koj kergja redo e poslanikoske alejhi salatu ve selam? Koga hulilo, samo so khuvgja andre, o Musa alejhi selam vakergja javere pejgamberenge: Kere than, avol o prvako. Bašo poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Pa kergje leske agjaar e poslanikoske alejhi salatu ve selam redica te nakhel o poslaniko alejhi selam. Nakhle ov sallallahu alejhi ve sellem. Hem alo vakti te predvodinel len te klaninen namazi. Nekoj vakerena deka kldingje samo duj rekjatija namazi, a nekoj vakerena deka adala duj rekjatija sine sabah namaz. Nane bitno, bitno tano so o poslaniko alejhi salatu ve selam cidingja pe ki strana taro počis prema ko javera pejgambera. Soske? Soske ola ale angla leste. Ola da phiragje pharipe. A ov tano posledno Allaheskoro pejgamberi ki phuv. Normalno tano te ovel tut počit koga ka dikhe adate deka tano Sulejman alejhi selam, deka adate tano Musa alejhi selam, o Adem alejhi selam, o Jahja alejhi selam, o Ibrahim alejhi selam. Sar nane te ovel tut počit prema ko akala manuša? Amen džanaja kozom o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem sine skromno, vallahi. Pa agjaar i počmingja o pejgamberja te vakeren leske deka ov trebela te iklol imami. A o poslaniko alejhi salatu ve selam ki strana hulilo Džibril alejhi selam. Hem vakergja leske: Ja Resulallah, vakerela, tu sian o predvodniko akale manušengoro. Tu sian, vakerela, o imami lengoro. Mora te ikljove tu imami lenge. Vakerela: Sar li me, Džibril? Vakerela: Sar me? Dikh akale manušen. Sa o pejgamberja ko safija. Vakerela: Tu sian bičhaldo te vodine. Ov tano adava kova so vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam. O Allah tebareke ve teala stvoringja, vakerela, jekh than ko dženneti, kova soj tano najvozvišimo, pa adate ka ovel jekh manuš, na dinava ma, vakerela, deka me ka ovav taro adava manuš. A ov tano, ov džanela deka ov ka ovel, ama ov vakerela na dinava ma taro plo skromnost. O poslaniko alejhi salatu ve selam iklilo lenge imami, klanjinkergja len duj rekjatija namazi sa e pejgamberen. Pa pala ko adava prodolžingja leskoro patujbe. O Džibril alejhi selam lela le, hem uklargja le ko nebese e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Džanena tumen, ov dikhlja različna pejgambera ki sekoja nebesa. Pa dikhlja e Musa alejhi selam, pa dikhlja Harune alejhi selam, dikhlja Ibrahime alejhi selam, dikhlja Isa e Jahjaja alejhi selam, dikhlja e Musa alejhi selam, dikhlja e Jusufe alejhi selam, e Junuze alejhi selam, dikhlja o poslaniko alejhi selam. Sine len sekoj po than ki nebesa. Normalno, ki eftato nebesa sine Ibrahim alejhi selam, ki šovto nebesa sine o Musa alejhi selam, ki pašto o Harun alejhi selam, pa sine o Jahja, Isa alejhi selam, pa o Adem alejhi selam, dikhlja le da o poslaniko alejhi selam. Hem džanena so sa slučingja pe. Ko adava patujbe, kova so bešela ki istorija, o Allah tebareke ve teala sikavgja leske but bukje poslanikoske alejhi selam, te šaj te barel oleskoro imani. Prvo so dikhlja o poslaniko taro sahih predaja tano deka dikhlja jekh džuvli palaldan koja so sine but šuži. Hem vakergja Džibrileske, vakerela: Džibril, koj akaja but šuži džuvli? Pa koga irangja pe adaja džuvli sine but grubo ko muj. Pa vakergja o poslaniko alejhi selam: Subhanallah, koj li akaja insan kadoborom grubo? Pa vakergja leske o Džibril alejhi selam: O Muhammed, agjaar tuke prikažimi, vakerela, i dunjaja. Oj lakoro jekh delo tano but šužo, ama, vakerela, o javer delo lakoro tano čačipaske nevredno ko Allah tebareke ve teala. Pa dikhlja o poslaniko alejhi salatu ve selam, dikhlja sar rahati bešela jekh manuš ki jekh granka, hem ki halka Kur'ani sikavela e javere manušen, e tikne maksimen. Pa ov gelo hem dikhlja, vakergja: O, subhanallah, so šukar li akava insani sikavela akale maksimen. Vakerela: Džibril, vaker mange koj akava. Vakerela: Akava tano Ibrahim alejhi selam. Rahati bešela, sikavela Kur'ani e tiknen, te čitinen Kur'ani. Pa o poslaniko alejhi salatu ve selam dikhlja o dženneti hem leskoro šužipe. Pa o poslaniko alejhi selam dikhlja o džehenemi hem leskoro bilačhipe. Pa rodingja taro Allah tebareke ve teala te zaštitinel oleskere umete taro adava bilačhipe. Hem rodingja taro Allah tebareke ve teala, Allah te del o umeti leskoro te khuvel ko adava šukaripe. Akava sine o patujbe poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem. Kova so resla ko than, kova so vikinela pe Sidretul Munteha. Than kova so dobližingja pe e Allaheske tebareke ve teala, ko Allah vakerela kuransko ajeti ki Suretul Isra, vakerela: Ov dobližingja pe amenge kozom soj tano o razmak taro jekh lakto. Jekh lakto maškar ko Allah hem ko poslaniko sallallahu alejhi ve sellem sine. Pa sine interesno patujbe dodeka patunge e Džibrile alejhi selam. Dikhlja sar manuš non stop čhadela pe, hem adava čhadela rata. Pa pučlja o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, vakerela: Koj li akava manuš, o Džibril? Vakerela: Akava tano manuš kova so bavingja pe gibeteja. Akava tano manuš kova so kergja gibeti. Ov non stop, agjaar o Allah dengja le kazna. Non stop te čhadel phumba hem rata. Pa dikhlja o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem sar džuvlja, poveke džuvlja tane ko džehenemi, pa sar džuvlja cidena len taro lengere bala, olengiri pišta našti nikoj te šunel, te dara te šune tari adaja dukh, pa pučlja: So li zaslužingje akala džuvlja akava, o Džibril? O Džibril alejhi selam vakergja: Akala duje bukenge, na sine zadovolna tare pe roma hem dena sine armajna. Na sine zadovolna taro pe roma hem dena sine armajna. Akava tane sa te vakerav nese bukja kova so sa hi o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem dikhlja. Pa dikhlja manuše sar lena jekh but baro bar, hem leskoro šero tano tele, khuvena le ko šero, rasprstingjola celo leskoro šero. Pa adaja dukh našti te opišinel pe, palem ko prvobitno stanje avela o šero leskoro, pale khuvena le agjaar. O poslaniko alejhi selam vakeri: Džibril, so li akale manušea, soske ov zaslužingja akava? Vakerela: Akava tano o manuš kova so ha le manušengoro hak ki phuv. Sa agjaar o Allah te bareke ve teala sikavgja leske, e poslanikoske alejhi salatu ve selam, sa dži kote na resle ko than, ko patujbe kova so o Džibril alejhi selam vakergja leske: Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, me dži akate, po adari ga našti više te avav tuja, tu patujnea po adari korkori. Vakerela: Sar tu, Džibril? Hem akate sikavgja pe leske dujto puti, vakerela o Allah te bareke ve teala kuransko ajeti, ov po dujto puti dikhlja le, to jest e Džibrile alejhi selam, ko leskoro čačutnikano liko. Prvo puti sine koga ki peštera alo leske prvo evaja, hem o dujto puti sikavgja pe leske ki Sidretul Munteha, koga so o Džibril alejhi selam sikavgja pe leske 600 pakenca, ali o poslaniko alejhi salatu ve selam, za razlika taro prvo puti, akava puti na pelo ko nesves. O prvo puti koga dikhlja le ki peštera pelo ko nesves, a o dujto puti akana koga dikhlja le ki Sidretul Munteha, ništo na slučingja pe e poslanikoja sallallahu alejhi ve sellem. Džanena li soske? Ništo na slučingja pe le. Soske po dujto puti toga sine helardo leskoro srce, o Džibril alejhi selam pre te lel le ko miradži, palem helargjo srce leskoro, te šaj koga ka džal o poslaniko alejhi selam te dikhel bukja hem ma te čudinel pe, ma te ol nešto lea, o srce manušeskoro našti trpinela te dikhel. Pa agjaar eni ov resla dži ko Sidretul Munteha, ko razgovor e Allahea te bareke dželle šanuhu. Pa agjaar eni o Allah te bareke ve teala ko adava patujbe dengje poslaniko alejhi salatu ve selam 50 vaktija namazi te klanina. Hem agjaar eni o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme hulilo e 50 vaktenca, pa arakhla, neli, e Musa alejhi selam. Hem o Musa alejhi selam vakergja leske, vakerela: O tu mo phral, vakerela, džanava, vakerela, deka akava ka ovel buti umeteske, nane ola te podnesinen 50 vaktija te kldinen, džanava taro mlo umeti. Adava tano but e manušeskere fitrake. Čače da zamislin, 50 vakti o Allah ko prvo slučaj dengja, koga li bi ovela tu vakti, so te kere po prvo, 50 vaktija te kldine, buti te kere, te ha, te pije, te patujne, te živine, so bi po prvo ka kere sine? Nane te ovel tut ništoske vreme, hem o Allah najbolje džanela kozom o manuša ka oven sine nevernikija. Pa agjaar eni vakerela: Iran tut ko Allah, rode lestar te namalinel, te namalinel tu umeteske. Irangja pe jekh puti o poslaniko, irangja pe dujto puti, hem agjaar eni o Allah vakergja leske: O Muhammed, tumende nek ovel pandž vaktija namazija mande lengoro vrednost ka ovel sar 50. Tumen koga kldinena jekh vakti, adava tano puta 10 ko Allah te bareke ve teala, hem adaleske isi jekh pravilo ko Allah te bareke ve teala. Vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam ko hadisi kova soj tano muttefekun alejh taro Ebu Hurejre radijallahu anhu, vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam: Koga o manuš zamislinela te kerel jekh bilačho delo, a na kerela adava bilačho delo, o Allah te bareke ve teala pišinela leske jekh sevapi. Ama koga mangela te kerel nesavo šukar delo, hem kerel odova šukar delo, Allah te bareke ve teala nagradinela le 10 sevapenca. Pa adaleske jekh namazi tano tuke vredno sar 10 namazija, pandž vaktija namazi, ko Allah tane sar 50 vaktija namazi. Irangja pe o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem taro miradži, hem zamislinen, vakerela o Allah, Subhanellezi esra bi abdihi lejlen minel mesdžidil haram. Koga taro jekh kotor tari rat ingargja le ki Isra hem ko Miradž. Koga irangja pe o poslaniko alejhi selam ko po than, džanena li so slučingja pe? Koga astargja po than o poslaniko alejhi selam, panda sine tato. Zamislinen kozom brzo slučingja pe sa akava. Gelo taro Mesdžidul Haram ko Mesdžidul Aksa, hem ko efta nebese sretningja pe Allahea te bareke ve teala, irangja pe, a leskoro than sine panda tato, taro adava so paštilo poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Koga vakergja akava e kjafirenge, nikoj na mangja te poverujnel le. Iklilo Ebu Džehl ko ulica hem vakergja: Dilisalilo Muhammed, radujnen tumen, mukhlja li godi. Gotovo, akana sa leskere manuša ka ciden pe. Ma te ovel tumenge čudno jekh podatok. Jekh skupina tikni taro sahabi ule murtedija ko akava. Ule murtedija ko akava, na verungje poslaniko alejhi salatu ve selam deka kergja miradži. Na verungje le, vakergje: Akava akana više preteringja. Hem ule murtedi jekh skupina. Pa agjaar o Ebu Džehel kedingja panda Kurejšien hem gelo ko Ebu Bekar. Na dindo deka e najšukar e manuše poslanikoskoro alejhi selam ka cidel le lestar. Soske dikhlja deka o manuša šudrile. Pa gele vakerge, vakerela: Ja Ebu Bekar, šunea li to amal so vakerela, mukhlja li godi, kote kotari rat, na celo rat, nego jekh tikno deliči. Gelo, vakerela, dži ki Mesdžidul Aksa, pa gelo ko efta nebese hem irangja pe. Dali tano normalno akava, Ebu Bekar? Pa Ebu Bekar vakergja: Vallahi, ov li vakergja tumenge agjaar? Vakerela: Oja, ako ov vakergja tumenge, akava i tano sigurno agjaar. Vakerela: Tu dali dilisalilan le, Ebu Bekar? Tu dali verunea ko asavke prikazne? Vakerela: Me verunava le panda ko poozbiljno nešto akalestar. So? Vakerela: Me verunava deka taro eftato nebesa avela leske kuranska ajetija. Zarem akava nane te verunav? Hem akate dobinela o nadimak Es-Sidik, o Ebu Bekar, radijallahu anhu. So slučinela pe, vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, vakergja o Muaz ibn Džebel, radijallahu anhu, vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam, vakergja: Ikliljum, vakerela, ki Kjaba, te bešav ki Kjaba, kedinge pe mange sa o Kurejšije, hem vakerge mange: O Muhamed, džanaja deka mukhlja tut i godi, ama hajde, vakerela, ko čače gelan ki Mesdžidul Aksa, hajde, vakerela, te objasnin amenge andre sar ličinela i Mesdžidul Aksa. Pa vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam: Rodena mandar sine te vakerav lenge detalja tari Mesdžidul Aksa, kova so me na pamtinava len. Epten nesave detalja rodena sine kova so o poslaniko alejhi selam, iako sine da to samo klaningja duj rekjatija hem gelo, vakerela, na pamtinava len, pa ačhiljum. Pa vakerela: Vallahi, vakerela o poslaniko alejhi selam, o Allah tebareke ve teala mukhlja angla mande celo Mesdžidul Aksa, so ola pučena ma sine, me dikhava sine, vakerava sine: Akate arakhlola, akate arakhlola, akate arakhlola. Adaja sine mudžiza tari strana e Allaheskiri tebareke ve teala. Akava sine nakratko o patujbe poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem. Soske kergjem lafi taro patujbe, odoleske soske siem patniki amen. Pa ajde te vakerav, te posetina amen ke poslanikoskoro najšužo patujbe, a akava sine o patujbe kova so Allah tebareke ve teala zacvrstinkergja leskoro imani, kova so Allah tebareke ve teala utešingja le. Lena propiso alimija hem vakerena: Ko sekova patujbe mora te ovel tute miri, sar so sine miri o Džibril alejhi selam e poslanikoske alejhi salatu ve selam. Ko sekova patujbe mora te šunel pe o emiri, sar so poslaniko alejhi salatu ve selam šungje Džibrile, pa vakja leske kaj te ačhoven, deka ov trebela imami te iklol, ov na sprotistavingja pe poslaniko alejhi salatu ve selam. O patujbe sekova mora te setinel tut ko Allah tebareke ve teala, sar so sine o patujbe e Džibrileskoro alejhi selam e poslanikoja alejhi salatu ve selam, samo sebepi bašo Allah tebareke ve teala. I družba amari, amari gilajbe kaside, sa trebela te setinel amen ko Allah. Amaro dikhibe maškar amende, trebela te setinel amen ko Allah. Amari šala, te šalina amen ko okviri islamea, te setinel amen ko sunete poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. I dova mora te na bistren la ko patujbe, vakergja o poslaniko alejhi selam, deka postačeskiri dova, o Allah, vakerela o poslaniko alejhi selam, trinengiri dova Allah na iranela: postači, patniko, roditeli kova so kerela pe čhavenge dova. Tumen sien so trin ko momenti. Tumen sien so trin ko momenti, ahi, hem postači, hem patniko, hem sian roditeli. So trin grupe kova so poslaniko vakergja len ko jekh insan amende isi. Dovinen ko Allah tebareke ve teala. Ma ladžan, iako siem ko društvo, te vazden tumare vasta ko Allah, te dovinen tumenge ko Allah tebareke ve teala sa so bučinela tumen. Koristinen prilika, akana o Allah tebareke ve teala dikhela amen, akana o Allah tebareke ve teala uslušinela amare dove. Molinava Allahe tebareke ve teala te arakhel amen ko amaro drumo. Molinava Allahe tebareke ve teala te baljakerel amaro phralipe. Molinava Allahe tebareke ve teala te del amen iskreno mangipe pe anav Allaheske tebareke ve teala. Molinava Allahe tebareke ve teala te iranel amen sasto veste ko amare familije. Molinava Allahe tebareke ve teala sar so kedingja amen agjaar, agjaar te ovozmožinel amenge umre hem hadž. Molinava Allahe tebareke ve teala, o Allah tebareke ve teala sar so kedingja agjaar amen, sa e muslimanen te kedel amen te patuina ko patujbe kova so ka ovel amenge najšužo, adava tano te dikhol leskoro plemenito muj. Allahumme amin. Subhaneke Allahumme ve bihamdike ve nešhedu en la ilahe illa ente nestagfiruke ve netubu ilejk. Džezakumullahu hajren.